Setiap ruang yang tertutup akan retak karena mengandung waktu yang selalu mengembang. Dan akhirnya akan meledak bila tenaga waktu terus terhadang. Cintaku kepadamu, Juwitaku, ikhlas dan sebenarnya. Ia terjadi sendiri. Aku tak tahu kenapa. Aku sekedar menyadari bahwa ternyata ia ada. Cintaku kepadamu, Juwitaku, kemudian meruang dan waktu dalam hidupku yang sekedar insan. Ruang cinta aku budayakan, tapi waktunya lepas dari jangkauan. Sekarang aku menyadari, usia cinta lebih panjang dari usia percintaan. Khasanah budaya percintaan, pacaran, perpisahan, perkawinan, tak bisa merumuskan tenaga waktu dari cinta. Dan kini, syairku ini, apakah mungkin merumuskan cintaku kepadamu? Syair bermula dari kata, dan kata-kata dalam syair juga meruang dan mewaktu. Lepas dari kamus, lepas dari sejarah, lepas dari daya korupsi manusia. Demikianlah, maka syairku ini berani mewakili cintaku kepadamu. Juwitaku, belum pernah aku puas mencuri kamu. Kamu bagaikan buku yang tak pernah tamat aku baca. Kamu adalah lumut di dalam tempurung kepalaku. Kamu tidak sempurna, gampang sakit perut, gampang sakit kepala, dan temperamenmu sering tinggi. Kamu sulit menghadapi diri sendiri, dan di balik keanggunan dan keluasanmu, kamu takut kepada dunia. Juwitaku, lepas dari kotak-kotak analisa, cintaku kepadamu ternyata ada. Kamu tidak molek, tetapi cantik dan juwita. Jelas tidak imakulata, tetapi menjadi mitos di dalam kalbuku. Sampai di sini, aku akhiri renungan cintaku kepadamu. Kalau dituruti, toh tak akan ada akhirnya. Dengan ikhlas, aku persembahkan kepadamu. Cintaku kepadamu telah mewaktu. Syair ini juga akan mewaktu. Yang jelas, usianya akan lebih panjang dari usiaku dan usiamu. Sambil menyeberangi sepi, kupanggil namamu, wanitaku. Apakah kau tak mendengarku? Malam yang berkeluh kesah, memeluk jiwaku yang payah, yang resah, karena memberontak terhadap rumah, memberontak terhadap adat yang latah, dan akhirnya tergoda cakrawala. Sia-sia ku cari pancaran sinar matamu, ingin ku ingat lagi bau tubuhmu yang kini sudah kulupa. Sia-sia, tak ada yang bisa ku jangkau.
sempurnalah kesepian. Angin pemberontakan menyerang langit dan bumi, dan 12 ekor serigala muncul dari masa silam, merobek-robek hatiku yang celaka. Berulang kali kupanggil namamu, di manakah engkau wanitaku? Apakah engkau juga menjadi masa silamku? Kupanggili namamu, karena engkau rumah di lembah. Dan Tuhan adalah seniman tak terduga, yang selalu sebagai sedia kala hanya mempedulikan hal-hal yang besar saja. 1000 jari dari masa silam menuding kepadaku. Tidak, aku tidak bisa kembali. Sambil terus memanggil namamu, amarah pemberontakanku yang suci bangkit dengan perkasa malam ini dan menghamburkan diri ke cakrawala yang sebagai gadis telanjang membukakan diri padaku, penuh dan perawan. Keheningan sesudah itu, sebagai telaga besar yang beku, dan aku pun beku di tepinya. Wajahku, lihatlah wajahku, terkaca di keheningan. Berdarah dan luka-luka dicakar masa silamku.